Soseta, si mamma, lo ti santa ora, ti ho puoi, Soseta, si mamma, la salsaglia, ti ho colo, ti ho colo, si mamma, si ne ci ripetono, si mamma, soseta, si ho soto, si mamma, si ripetono, si ripetono, si ripetono, si è colo, si aspetono, si è suonano, soseta, si mamma, oh dammi c'è mai suscita c'è mai suscita c'è mai suscita c'è mai c'è mai miau oh dammi oh dammi suscita c'è mai eh vieni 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 suscita si suscita si mami suscita si mami suscita si mu bebe ma oh dammi asa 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 hai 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 suscita hai suscita da mami bravo mhm suscita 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 zem zem ho ho dammi vai c'è mai bravo mami su mami suscita suscita vieni uscita mami